Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, suhˍ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23 leh 24 hpehꞈ ve yoˬ. 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi leh ngaˬ ve nyi ma htaꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi caˇ nyi leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, coˇ coˇ taiˍ taiˍ yeˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ kehˉ awˬ pawˆ le aˬ tuˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ g'a chaˍ nyi ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a tehˆ nyi ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ meh cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a ve pa taw, oˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ-e ve awˬ kehˉ le aˬ tuˉ awˬ pawˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le brand brand tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, chi ve lehˬ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ-e k'awꞈ te tawˆ la teˇ hpaˍ k'o, pawˇ pawehˇ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ chehˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ nyi leh, yawˇ lehˬ brand awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ laˇ, maˇ heˆ leh aˬ tuˉ awˬ pawˉ awˬ kehˉ laˇ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui nyi-a kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw hk'a dehꞈ g'a chaˍ nyi ve hpu kaꞈ awˬ kehˉ cawˬ ve, shehˉ kaꞈ awˬ kehˉ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ awˬ kehˉ cawˬ ve. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ kehˉ aˬ tuˉ oˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ chehˇ a tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'o, g'a caˇ nyi ve, g'a lawˇ nyi ve. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ jaw ve a poˍ teˇ maˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma lehˬ yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo suhˉ ve hk'a biˇ tiꞈ hpoˆ a ve, te hpoˆ a ve, hk'a peuˬ peuˬ g'aꞈ nyi-a k'o, suhˉ ve tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ ve suhˉ ve chaw teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a peu-eˬ aˬ tuˉ le awˬ pawˉ awˬ kehˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ ve teˇ maˬ le awˬ tehˬ tehˬ ve tehꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca tcuh htaˇ, hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve pa taw, shiˍ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yehˬ miˉ ehˉ htaꞈ hpaw tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui gaˬ leh awˬ baˬ lo pehˇ ma loꞈ la ve yoˬ. Suhˉ ve teˇ hpaˍ puˍ g'awˇ puˍ g'awˇ leh, suhˉ ve teˇ maˬ hk'oˆ naˇ leh jehˇ sheˍ ve yoˬ. Suhˉ ve oˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ ve hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ ve tehˬ tehˬ htaˇ pehˇ chawꞈ ve lawˬ k'oˆ leh, suhˉ ve tehˬ tehˬ ve htaꞈ hk'e te fuiˍ piˇ pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a g'aw jaw ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ te ve chaw pehˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve chaw pehˇ jaˇ. Awˬ meh pfuhˇ a ve chaw pehˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ le k'oˆ, yaꞈ sheh htaˇ 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi leh ngaˬ ve nyi ma htaꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi caˇ nyi leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ peuꞈ tawˆ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve cawˬ k'o yuˬ baˬ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ leh yeˬ ve ceh tiˉ cawˬ tcuh laˇ. Oˇ leh G'uiˬsha lawˇ nyi tuˬ lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi puiˉ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉcaˆ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha lawˇ nyi ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ ca tuˉ tanˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 12, ka naˉ 2, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, yonˍ yeˬ jaˇ ve, chi ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon neˇ Saˍtanˍ G'uiˬsha geh a hkaw-anˬ lawˬ ve pa taw, Yawˇbaˆ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai tcuh ve, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ pehˆ k'ai maˇ paˆ k'ai. Yawˇ awˬ to naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpuˇ tcuh ve, Yawˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve yonˍ ve maˇ paˆ k'ai le. Chi pa taw G'uiˬsha lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te mehˍ laˇ ve, te shoˉ laˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh caˍ naˍ caˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ naˬ tcuh tuꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve. Chi pa taw naˬ jaˇ gawˬ jaˇ-oˬ, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve, Yawˇbaˆ lehˬ chi ve htaꞈ ponˬ htaˇ, nyiˇ pun ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 leh ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ lawˇ nyi ve g'a hkanˍ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, bon taˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ bon lawˬ ve, chi pa taw aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw g'a loꞈ-e ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yeˬ ve pa taw, a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ taꞈ g'uiˬ chiˇ mvuh ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ laˇ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ sho k'ai tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ suh caˍ naˬ caˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ keu laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi puiˉ-a mehˍ. Shaˍ tiꞈ te nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na laˇ maˇ na laˇ, yawˇ ve k'oˆ-a ve hk'e le g'aꞈ te laˇ maˇ g'aꞈ te laˇ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve ceˇ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ maˍ naˆ shiˍ htaꞈ ce la piˇ tuˬ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi ceh g'awˆ, hkawꞈ nyi gaˬ htaˇ shiˉ nyi awˬ pon nyiˇ nyi g'awˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ leuˉ taˇ g'awˆ teh. Ngaˬ ve hkawˇ a yawˇ hui na maˇ na ve ngaˬ lawˇ-a nyi shaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ na yuˬ. Yaꞈ nyi g'awˆ-a ve shawˉ pawˍ maˇ g'a caˇ la dawˇ leh shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'awˆ teh ve, yaꞈ nyi caˇ maˇ peuˬ ve shawˉ pawˍ caˇ maˇ g'a-oˬ, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve maˍ naˆ shiˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ naˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Maˍ naˆ k'oˆ ve chi yawˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a maˇ shiˍ. Yawˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ pa taw chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve ceˇ, maˍ naˆ shiˍ ce laˇ ve aꞈ, chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve aꞈ pa taw leh maˍ naˆ shiˍ k'oˆ ve chi chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Maˍ naˆ k'oˆ ve chi chi aˬ htoꞈ ma le. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na maˇ na ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi ve, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ, jawˇmawˇ Awˇgaˇlaꞈ tiˇ pehꞈ leh tawˇ nuˇ shaˆ hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ te lo teꞈ chiˉ taˇ yuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ a kaꞈ maˇ tiˇ pehꞈ, G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ yoˬ, ehˉ aˉ chi ehˉ yuˬ laˇ ve pa taw G'uiˬsha awˬ tanˇ tuˬ ve a heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve a heuˆ gaˇ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ na yuˬ ve a heuˆ gaˇ ve awˬ lawn teˇ Saˍmo-eˍlaˆ 15, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ na maˇ na ve htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. Shawˉ pawˍ pon taˇ dawˇ haˍ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehˆ mehˍ. Nawˬ ve dawˇ a tawˇ kiˇ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ laˇ maˇ na yuˬ laˇ G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve, maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ awˍ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ hpu shi aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve ceˇ. 10 pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ ve le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3:10 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mawˇ k'oˆ pa taw G'uiˬsha ve pa taw ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a k'o, 10 pun pun a k'o teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ hui ve awˬ k'awˇ pun hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve k'o G'uiˬsha g'a piˇ a tuˬ ve ngaˬ hui ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui k'awˇ pun awˬ hk'aw lo g'a tanˇ tuˬ ve. Nawˬ hui ka tiꞈ yeˬ maˇ yeˬ ve lawˇ a nyi k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ lawˇ a nyi k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ k'o, awˬ bon k'oˆ chaw haꞈ yuˬ maˇ peuˬ. 10 pun teˇ pun ka tiꞈ yeˬ ve chaw nyiˇ pun leh nyiˇ pun shehˆ pun te leh ngaˇ pun tiˉ maˇ heˆ, awˬ leh meuˇ k'o hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve k'oˆ leh hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ g'a kuiˬ hk'a gaˬ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 pun teˇ pun htaꞈ ngaˬ ve yoˬ cehˬ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ, maˇ taˇ ve pa taw maˇ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ taˇ k'o, awˬ bon kaꞈ maˇ g'a maˇ leh uiˍ g'a uiˍ la maˇ g'a, paw kaꞈ paw sha maˇ g'a, yawˇ cawˬ ve chi maˇ ceh nyi ma uiˍ chehˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve, lawˇ nyi ve chi htaꞈ g'aˇ ve chaw k'o, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ k'o, haꞈ yuˬ maˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw ve a maˇ heuˆ gaˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw 10 pun teˇ pun htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw lawˇ nyi ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo nyi ve naˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma, yawˇ ve meh liꞈ ma, yawˇ ve lawˇ paˇ ma, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ ve beˬ piˇ ve, Yoˇsehꞈ chi chi ve htaꞈ jaw k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ yawˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ i k'oˆ ve chehˇ kuiˬ aꞈ poˍ chiˇ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ gaˬ ve, Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ le, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve i jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'o, uiˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ gaˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tawˍ daꞈ tuˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ maˇ yeˬ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon piˇ laˇ leh lawˇ nyi ve, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 30, 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍhpaˍtaˆ maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, Aˍmawˇniˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a tcuh laˇ k'o, ngaˬ maꞈ bawˆ g'aˇ leh k'awꞈ la ve htaꞈ ca haꞈ yuˬ la ve awˉ lawˉ peuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ tehˬ na maꞈ bawˆ g'aˇ leh k'awꞈ la htaˇ ca haꞈ yuˬ la ve Yeˍhpaˍtaˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍhpaˍtaˆ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le te ve yoˬ. Yeˍhpaˍtaˆ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ tuˬ hk'a dehꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ k'oˆ a ve hk'e le ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 20, 22 awˬ hk'aw lo nyi Yaˍkoˆ kaꞈ, Iˉsawˇ aꞈ kawˆ leh hpaw tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ zuhꞈ a kuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve go lonˉ mvuhˇ naw ma go lonˉ tcuhˉ yaꞈ la leh mvuhˇ naw ma tcuhˉ taˇ laˇ yaꞈ te chehˇ ve mawˬ htaˇ, chi teˇ kaˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Luˇzaˆ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, Beˍteˍlaˆ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ pa ngaˬ e chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ k'o, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yaˍkoˆ htaꞈ Beˍteˍlaˆ chehˇ kuiˬ lo chehˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ yaw piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi ve piˇ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi te laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi g'a k'oˆ taˍ ve cawˬ k'o, ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ yeˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ laˇ ve htaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Hkawꞈ maˬ awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chaˬ nyi ve yoˬ le. Awˬ tehˬ laˇ, yoˬ laˇ, maˇ heˆ laˇ, awˬ keh lawˬ laˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha beˬ ve lawˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaˬ nyi ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meuꞈ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ, kanˇ paˆ aꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, bon yehˬ lonˉ hk'oˆ taˆ e leh pawˆ ce tuˬ, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ tuˬ k'oˆ leh beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve le. Yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Keunˍ aw laˇ, maˇ keunˍ laˇ, maˇ keunˍ keunˍ ve htaꞈ piˇ k'o a hk'e liˇ hpehꞈ ve pa taw, keunˍ maˇ keunˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:12 awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ mehˆ chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ha lehˬ ve Hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ve le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh, teˇ geh g'a chehˇ leh pyawˬ jaˇ ve hk'e le ve ha lehˬ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a hpehꞈ leh, shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ve chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ g'a tuˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ chaw chi ma mehˆ k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw chehˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ ve. K'o chi ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ caˉ daꞈ ve mehˆ chi teˇ caꞈ naꞈ caˉ daꞈ ve. Chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ a shu g'a le G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ sheh chiˇ mvuh liꞈ 139 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ hk'e, G'uiˬsha lawˇ nyi tcuh leh, caˇ nyi tcuh leh, maˇ daꞈ ve maˇ yeˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tcuh-oˆ. lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve, G'uiˬsha ha k'aˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ tuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw dawˇ pawnˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, kanˉ te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw lo na yuˬ leh awˬ bon te laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh na g'a daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, liꞈ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.